Boa noiti, li na Mindelo nu ta fla boa noiti i pa kenha ki ka sabe mi dja N sta dentu di Mindelo i i N txiga desdi sedu mas N toma banhu N sai na terenu pa N ba konxe kes lokal. Undi ki sa ta prisiza di ajuda, undi ki nu ten ki kumesa trabadja. I kandu N txiga Son Visenti, na kaminhu di aeroportu pa otel, N odja más o ménus situason di Son Visenti, N odja ma konserteza antis di N ben ma situason staba muitu más pior. I ilha dja kumesa ta labanta. Pesoas dja kumesa ta labanta pa trabadja, mas ainda sta txeu pesoas ki sta ta meste ajuda, sta txeu pesoas ki sta ta meste di nos mô. Nton, N ta fla nhos pa nhos kontinua ta partilha vídiu, pa nhos kontinua ta partilha link. I oji, rezumu di oji, kuzê ki se ba faze oji? Oji N txiga bastanti kansadu, N inkontra ku alguns líderis lokal. alguns pesoas ki ten stadu ta trabadja na terenu pa N pergunta-s na undi ki mi N pode djuda-s, ki tipu di ajuda ki mi N pode da-s i modi ki nu ta faze pa nu trabadja djuntu i kuas ki ses maiores difikuldadi i na ki parti ki es prisiza di ajuda, talvês kuas zonas ki prisizaba más di ajuda. I através di kes líderes lokal nu ben odja ma Pesoas oji en dia urjentimenti sa ta prisiza di fogãu, fogãu a gás, jilera, alguns pesoas kaza ronba i sa ta prisiza di xapa, di bidon, di bloku, di porta, di janela, pesoas ta prisiza di água urjenti, pesoas ta prisiza di koltxon, alguns kazas é fetu di madera. Nton tudu kel-la é kuzas ki pesoas sta ta meste. I tanbê nu ka pode skese di kriansas ki na setenbru ta kumesa skóla. I nu vizita nu vizita alguns zónas i asosiason i pesoas mostra-nu kuzê ki es prisiza. Nton dja nu vizita lójas di konstruson, dja nu bai na lójas di konstruson, 3, 4 lója, na undi ki dja nu faze orsamentu i di tudu kes produtus ki nu meste kunpra. Agora i nu sta ta meste labanta kes dinheru na na kes ki N ben ku el, N sta ta meste troka más dóla, N sta ta meste ajuda pa algen ki sta na Merka toma dinheru i da-m ali en skudu. Ma é klaru ki dinheru é ka prubléma. N ten amigus li ki dja oferese-m kantu dinheru ki for prisizu. I, ou seja, oji foi pa nu odja prosesu di trabadju mo ki sta. I tudu kes pesoas ki mi N djobe pa N trabadja ku el é pesoas ki ta trabadja lokal. Agó, kuzê ki leba-m motiva faze kel live li? Txeu pesoas sa ta manda mensajen. Sa ta pidin dinheru uh, ta pidin dinheru pa manda ben karga di Portugal. Pessoas ta pidin dinheru. Teve indivíduo ki flan pa mandal 8 mil dólar, 10 mil dólar, 20 mil dólar. Outro ta flan pa manda 15 mil euro, ku 10 mil euro, pa es manda karga ben di Portugal ku kuza. Minis, ami sa ta oferece ajuda. li na Son Visenti. En relason a karga, kes la é guvernu Atlantic Shipping ki ten ki djuda nhos. Ok? Ami N ka ta da pesoas dinheru. Ami N ta pidi dinheru pa N faze trabadju. Nhos para di fika ta manda mensaji ki so pamodi nhos é nha amigu ô N konxe nhos. Algun di nhos ta manda mensaji na privadu pa N pa N da-s dinheru. Ami ka sta li pa N da dinheru, ami sta li pa N da ajuda. I kargas ki tene ropas, ki tene sapatu ki sta ta ben, kel-li é funson di govérnu ô di otus pesoas. Seba é ka úniku algen ki faze GoFundMe. Monti algen faze GoFundMe. Ten uns ben pidi sô Seba. Ami N sta li na terenu djuntu ku Fidjus di Son Visenti. Manhan N tene 4, 5 líderes ki nu sta ta sai nas kaminhu pa nu ba faze konpras i konpras a grosu. Mi N ka sta ba kunpra pesoas pon ku bolaxa ku leti pa menda pesoas nau. Mi N sta ba faze konpra di 1000 kontu, di 2000 kontu, konpras grandi pa leba pesoas material. Nhos faze nhos trabadju, nhos dexa-m faze nha trabadju. Ok? Pesoas manda ajuda pa projetu. Projetu i nhos dexa projetu trabadja. Pesoas ki manda ajuda, es akredita na projetu. Ok? Nhos dexa projetu faze trabadju. So, di li un mes, dos mes, tres mes, Nhos ta ben analiza, nhos pode kritika, nhos pode manda boka. Mas por agora, N ta pidi nhos pa nhos dexa-m trabadja, N meste trabadja, N meste foku. Pamodi N tene monti amigus di meu, kada un ta da un opinion diferenti. Modi? Tudu algen ta fla-m, bu debe faze kel-li, bu debe faze kel-la, bu debe faze. N ka ta sabe kuzê ki N ta faze. Pamodi ki tudu algen atxa ma N debe faze kel-li, ma N debe faze kel-la? Ami é ómi sufisienti pa N sabe kuzê ki N debe faze. I mi si N sabe kuzê, si N krê sabe kuzê ki N ten ki faze, N ta prokura ajuda na pesoas ki sta li ta trabadja, na Bachard, na Elzo Rodrigues, na Marvaldo, na Aloba, na Ativista do Povo, na Hélio Monteiro, na Bodzé, tudu kes pesoas li, es é fidju di Son Vicente. Es tudu N sta li pa N da-s ajuda 100 pur sentu na lojistika. Ok? Nhos dexa-m trabadja, mi N kre trabadja i nhos da-m alguns dias pa nu konsigi troka tudu dóla pa skudu pa nu konsigi trabadja. N sta li pa fla nhos tanbe ma N ka sta ta odja ninhun komentáriu, N ka sta ta responde ninhun komentáriu, N ka sta preokupadu ku komentáriu, N ka sta preokupadu ku pesoas negativus. Ok? N tene txeu trabadju pa N faze, N tene responsabilidadi ku un povu. Ok? Oji N bai pa un zona, N odja kuzê ki é pobreza, tristeza na rostu di pesoas. Nha konpromisu é ku kes pesoas la. Nha konpromisu é ku es. I nha konpromisu é ku pesoas ki da-m ajuda tanbê. Kes ki da-m ajuda pode manda mensajen i da-m opinion. Si N sta eradu, nhos diskulpa-m. Pode ser ki mi N sta eradu, ami é ka donu di verdadi. Mas ami N sta ta da nha opinion kel ki mi N ta atxa. I nha opinion ki pô-m konsigi tudu kel kuantia li. Nha opinion ki dja traze-m ti txiga li pa mi N djuda pesoas. Gósi N meste di pas i trankuilidadi. N ka meste opinion di 50 algen pa N sabe kuzê ki N ta faze. Bai na lója konstruson, kunpra material di konstruson, kunpra fogon, kunpra koltxon, leba pa kaza di pesoas. Ok? Obrigadu tudu algen ki ta apoia. Nhos kontinua ta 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 partilha. Nhos kontinua ta da ajuda 5, 10, 20 dóla. Sa ntende? N sta txeu kansadu. Oji N subi rotxa. Dja dura ki N ka subi rotxa. Ka ka tudu kuzas ki nu ta grava, ka tudu ajudas ki nu ta grava, ka tudu momentu ki nu ta grava. Ten kuzas ki N ta skese di grava. Ten kuza ki internet ta dura ki prosesa pamodi N ten internet di Merka, N ta dizisti, N ka ta poi vídiu. Nton, ka signifika ma kel ki nu faze, ma tudu nu poi na vídiu no. Ten kuzas ki nu ka poi na vídiu, ten kuza ki ka fazedu vídiu. Ok, N tene monti saku simentu pa N kunpra, bu sa ta ntende? Nton, e pesoas ki sta na terenu ki sa ta fla-m kuzê ki N ta faze. Nhos mesmu fla ma N ten ki da nhos 10, 20 mil dóla, 30 mil dóla pa karga ki sta na Merka ô pa karga. I nhos pidi otus pesoas tanbê ki sta na Merka. Sta monti algen ki faze GoFundMe ki ninhun di es ka sta li na terenu. Sta monti algen ki resebe dinheru di ajuda ki ka sta li na terenu. Ami N sta li na terenu, mi ku nha tilifoni, tudu nha dinheru sta li. Tudu algen pode trabadja djuntu ku mi, odja kantu ki N tene na banku, odja kantu ki dja N resebe, toma nha tilifoni, faze konpra. Ami N sta li. Tudu kes ki toma dinheru, pa ben! Nu meste nhos li Son Visenti, nu meste nhos na terenu. É ka pa tudu algen fika riba seba, nau. Tudu algen ki toma dinheru, pa ben! N ka meste limia nomi, nau. Pa ben! Ami N ka ten diskulpa, N opera dedu, N sta ku dor, ta toma di 3 en 3 ora i ibrufen, Tylenol, Motrin, ma N sta li. N sta li. É isu. Si N sta eradu, nhos manda mensaji na privadu. Si N sta eradu, nhos manda mensaji. I na nha opinion, sta ben diskansa li. Boa noiti.